Los resultados finales de este año son complejos. Yo me gustaría que Dani Pedrosa, que es el que ya se merece ser campeón del mundo de MotoGP, pero tenemos que contar también que Valentino Rossi es un gran piloto. Creo que Jorge Lorenzo todavía ha llegado en una recta final a MotoGP un poco pronto y tiene tiempo por delante. Esto en cuanto a MotoGP. Por lo tanto, mi predicción sería Dani Pedrosa, Valentino Rossi, a menos de que no se invierta esto. En Fórmula 1, aquí el corazón puede hablar poco, porque Fernando Alonso este año todos coincidimos en que difícilmente va a obtener el campeonato del mundo. Creo que su posición podría estar entre la quinta o la sexta, si el coche ahí le responde, y los tres primeros sitios estarían entre Massa, Raikkonen y Hamilton. No sé si por este orden. Yo creo que Raikkonen tendría un final de temporada espléndido, pero también está la incógnita de Hamilton, que dijo que haría 11 podios, lleva 3, nadie se lo creyó y ahora lo está haciendo. Por lo tanto, entre Raikkonen y Hamilton sería la Fórmula 1 como quedaría.